Matthew Sutkipana Thupha bung 13. Muchi thepa thulhem. Chang 1. Hiche ni chun Jesu ina konin apotdoh in, dil panga atouvin ahi. Chang 2. Chuin ahenga mipi tamtah ahung khomun, hijeh chun ama kong khatna alutnin atoutai. Chule mipi chengse chu vaokama adingun ahi. Chang 3. Chuin amaho chu thulemin thu tamtah ahilin, ngaijun, muchi thepa khat muchi then achen. Chang 4. Athe the le muchi chu abang lamseh a achun ahile, vachaten ahung lohgam tauve. Chang 5. Abang songlheo chung leipatna a achun ahin, alei asa lou jeh in akehdoh pai jengin. Chang 6. Ahivangin nisa ahung soh in ahile, asanggon jung anei lou jeh in agop tan ahi. Chang 7. Abang ling lah a achun, aling chu ahung khangin adep mang tai. Chang 8. Adang ho vang leipha laiya achun, abang ajat 100, abang ajat 60, abang ajat 30 in agan ahi. Chang 9. Angaina ding na neiyan ngaihen, ati. Thulem kiseilona. Chang 10. Chuin aseijuite ahenga ahungun ajah a, ibola amaho jah a chu thulema nasei ham, atiuvin ahi. 11. Jesun adonbut in, nangho vang vangam thuguh chu nahet dinguva kipea nahiuve, ahin amaho hi kipelou ahiuve. 12. Ijeh inem itile koi hijongle aneiya chu kipeh bentin, anei lehseh ding ahi. Aneilouva chu aneicha sun jong chu ama a kona kilahpeh ding ahi. 13. Hiche jeh a hi ajah uva thulema kasei ahi. Ijeh inem itile amahon amu vangun amu hih un, ana ajah vangun aja hih un, angaina jeh jong ahepouve. 14. Chule Isaiah themgaovin khonunga thuso ding asei, nanghon ja vang janauvin natin, angaina jeh nahet lou dingu, mu vang munauvin natin, nahetdoh lou dingu ahi. 15. Ijeh inem itile hiche nam mite hin amit uva amu louva, ana uva ajah louva, alunga jong ahetdoh louva, chule ahung kihei kit louva, keiman amaho chu kadamsah louna dingin alungu thauvin atomin, chule akolseh gamun, chule amit asingui, ati chu achung uva guilhunga ahi. 16. Nangho mit vang amu jeh u chun mit nunnom ahi. Nanao jong ajah jeh u chun na nunnom ahi. 17. Ijeh inem itile tahbeh a kaseipeh nahiuve, themgao tamtah le michonpha tamtah in nangho thilmu hi mu atup lheh jiuvin, ahivangin amu pouvin ahi. Chule nathu jah chengseu hi ja atup un, ahinla aja pouvin ahi. Jesun muchithepa thulhem ahilchet. 18. Hiche jeh chun muchithepa thulhem chu ngaijun. 19. Koi hile gamsung thu ajah tenga angaina jeh helou chu, hiche pettah chun agilou chu ahungin, alungsunga kithesa chengse chu ala mangpeh jitan ahi. Hichepa chu akithe lamseh a chua chu ahi. 20. Akithe a songlheo chunga leipatna a chua chu thu ajah jah a thanom tah a jop pai jenga chu ahi. 21. Ahivangin alungsunga ajung aneilou jeh in nichomkhat aum ji bouve. Chule thu jeh a genthei hesohna bolsetna aum phat le alhu pai jitai. 22. Chule akithe linglah a chua chu athu ajan ahile leiset hinkho lungkhamna le lheplhahna dimset haona lungthimin adeplih jin galouvin aum jitai. 23. Chule akithe a leipha laiya chua vang chu thu ajah a angaina jeh hea chu ahi. Ama chu aga tahbeh in, chule abang ajat ja, abang ajat 60, abang ajat 30 in aga apung jin ahi, ati. Changtah lah a changlhem. 24. Aman amaho jah a chun thulhem chomkhat asei kit in, vangam chu mi khat alou laiya muchi pha theh a toh kitekah ahi. 25. Ahin miho imut lanin amelma chu ahungin, achang lah a chun changlhem athepeh in achemang tan ahi. 26. Chuin changkung chu ahung khangtouvin avui adoh in ahile, chuphatnin changlhem jong chu akilahdoh in ahi. 27. Chuin aneipa sohte ahenga ahungun ajah a, He pu, nalouva khu muchi pha nathe lou ham? Ahile hoilam kona changlhem keh ham? atiuve. 28. Aman ajah uva, Melma khat tou bol hia chu, ati. Chuin amahon ajah a, Achutile cheuvin lang changlhem chengse gachom khom leu vang nalung ham? atiuve. 29. Aman adonbut in, Ahipoi, achutile changlhem nabohdoh khomna lam uva chang jong bohdoh tha get un nate. 30. A-at phat kahsen khantha nante, chang at tengle keiman chang at ding ho jah a changlhem chu govam dingin khomun lang kankhomun, chang vang chu kachangpanga koilut tauvin, tinange, ati, tin aseiye. Ankam mu thulhem. 31. Thulhem dang khat ajah uva asei kit in, vangam chu mi khat in alah a, alouva athe ankam mu tobang ahi. 32. Hichu muchi dang dang sangin aneo penin, ahivangin akehdoh a, akhandoh phatnin, hamdang sangin aphunglen jon, thing asoh tan, chutichun chunga leng vocha ho abah lah a ahung gih jitai, ati. Cholsosa thulhem. 33. Amaho jah a thulhem khatma asei kit in, vangam chu numei khat in alah a, changbong dan thum lah a avui a, aboncha apomsoh kahseh a, abil chol tobang ahi, ati. Jesun thulhem jeng asei. 34. Jesun mipi jah a hichengse chu abonchan thulhemin aseijin, chule thulhem louvin ajah uva imacha aseipon ahi. 35. Themgao thusei. Keiman thulhem seinan kakam kang ting, leiset kisem tila patna thuguh chengse kaphondoh ding ahi, ati. Chu guilhunna dinga chuti ahi. 36. Chujouvin aman mipi chu adalhan, insunga alutnin ahile, aseijuite ahenga ahungun, lou laiya changlhem keh thulhem chu neihil chenun, ahung tiuvin ahi. 37. Chuin aman adonbut in, muchi pha theh a chu mihem chapa ahi. 38. Lou chu vannoi leiset ahi. Muchi pha chu gamsung chate ahiuve. Changlhem chu migiloupa chate ahiuve. 39. Melma atheh a chu Diabol ahi. Changkhop pha chu vannoi leiset kichaini ahin, chang atte ho chu vantil te ahiuve. Hijeh a chu changlhem chengse akhop khom uva, meiya ago bang uva chu vannoi leiset kichaini jongle chuti ding ahi. 41. Mihem chapan avantilte asol intin, chule amahon gamsunga konin kisuhmona chengse le akhanggiloute jouse chomkhom untin, lhum sunga aselut dingu ahi. Hikoma chu kah le hagel um ding ahi. 43. Chutengle michonphate chengse apao gama nisa banga vah ding ahiuve. Naneiyan ngaihen. Gou kisel. 44. Vangam chu lou laiya kiselgu thillu tobang ahi. Hichu mi khat touvin amudoh in aselgun, chule kipah tah in achen, anei jouse ajoh in, hiche lou chu achon ahi. Twikohchang manlutah. 45. Chule vangam chu sumkolvei mi twikohchang phatah hola toh abange. 46. Ama chun twikohchang mantam tah khat amun, chuin achen anei jouse ajoh in, hichu achon ahi. Len thulem. 47. Chule vangam chu len khat twikhanglen a kisep ngatin ngatang huikhoma tobang ahi. 48. Hiche len chu adim phatnin mihon vaokama akaidoh un, hikoma chun atouvun, aphachacha alhengkhomun, boma akhumun, aphalou chengse apaitauve. 49. Hiche banga chu vannoi leiset kichaini jongle chuti ding ahi. Vantilte hung untin, michonpha lah a konin michonse lakhen untin, amaho chu lhum sunga asellut dingu ahi. 50. Hikoma chu kah le hagel um ding ahi. Gou kikhol athah le alui. 51. Hicheng chu angaije nahet tauvem? tin adongin ahile amahon ajah uva, Henge, atiuvin ahi. 52. Chuin aman ajah uva, Chuti ahijeh chun danthu sun vangam seijui chengse chu athil lui lah a kona thil athah le alui sohdoh a inneipu khat tobang ahiuve, ati. Nazareth khoa Jesu asandau. 53. Jesun thulem hicheng chu asei jouvin, chukoma kon chun akipatdoh tai. 54. Chuin ama gamlama ahungin, miho chu akikhop khom nau ina ahil tan ahi. Chutichun amahon kidang asa lheh jengun, Hichepa chihna le thil kidang boltheina hi hoiya kon hinga na? 55. Ama hi thingthim bol chapa hilou ham? Anu min Mariam, chule anaote min Jacob, Joseph, Simon, chule Juda hilou ham? 56. Chule asopinute jong hikoma ilah uva cheng hilou ham? Achutile hichengpi hi hoiya akilah ham? atiuvin ahi. 57. Chutichun achunga alung hitapouvin ahi. Hijeh chun Jesun ajah uva, Themgao chu ama gamsung le ama insung tailouva jabol louvin aum ngaipoi, ati. 58. Atahsan lou jeh u chun aman chukoma chun thil kidang atam bol tapon ahi. Pathen in ngailha ho jouse phattheina boh cheh tauhen.